Yengemiz Hatice bizim yañı bir şiir ezberledi. Men isteyim, Hatice kelip size aytsın. Tikrancıq yaqınca kel, Hatice. Tatlı aşadı ğaliba. Üşüdiñmi, balam? Seytumer Emin. Endi küneşim batayatqanda tüşüncege dalam. Ne qaldı maña bu dünyadan? Hayallanam. Doğğan köyçigimde, Albatta, özen boyunda donlanam, yuvunam. Soñ evge qaytam, anamnıñ tizine tayanam. Anam ocaq başında, ocaq yanına odunlar qızdırğan. Ocaqtan köterile alı-güllü uçqunlar yalqıdap uçalar, sanki yıldızlar. Anam başımnı sıypar, quçaqlar, yüregim sızlar. Menden menden bahtlı barmı bu an? Çıtırdap-çıtırdap yana odunlar, Yastıqtan yumşaq anamnıñ tizleri, Yürekten ohşar onıñ tatlı sözleri, Maña külip baqqan közleri. Men yuquğa dalam, cenkke ketem, Ateşler içinde yanam. Cenkten qaytam, soñ afat qopa apansızdan, Qaranlıq duman içinde qalam. Qara poyezdlarğa atılam, Alevli qumlarda yanam. Anamnı qıdıram, qıçıram, yardımğa çağıram. Şu an sesimde qattı yuqumdan abdırap uyanam. Çevre etrafqa baqam, ne ocaq, ne anam. Yüregim qaltırar, başımnı köterem. Qarşıda, divarda anam. O, maña baqar, dersiñ, sorar, Üşüdiñmi, balam? Közlerimden yaşlar aqqan. Menden bahtsız barmı eken bu dünyada? Añlamam.